Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba importánsia prezerva tais nu'udar patrimóniu Timor nian, hamutuk ho Sekretária Asembleia ba Rede Soru-Na'in Timor-Leste, Mana Sónia Mariana Daus. Loron di'ak, mana, obrigada bele marka prezensa. Di'ak, obrigada mós tanba Tatoli konvida ona Asosiasaun Rede Soru Tais hodi marka prezensa iha entrevista importante ida-ne'e. Obrigada. Mana, antes ita ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé ke ohin mensiona, mana introdús hela mana nia an. Di'ak, obrigada ba tempu, uluk nanain ha'u hakarak aprezenta, ha'u-nia naran Sónia Mariana Daus, ha'u hanesan Sekretária Asembleia Asosiasaun Rede Soru-Na'in nian, ha'u hahú kontribui ho Rede Soru-Na'in iha 2019. Oke. No antes ne'e ha'u iha RAEOA. Oke, oh. Ne'ebé iha 2019, harii Rede Soru-Na'in iha RAEOA, ha'u mós hanesan estrutura ba Rede Soru-Na'in RAEOA nian, no to'o agora. Mana Sónia iha esperiénsia kona-ba soru tais? Ha'u la iha esperiénsia kona-ba soru tais, maibé ha'u iha 2019, ha'u komesa koñese liután tais. No to'o agora ha'u hadomi tais hanesan ita-nia identidade kulturál, patrimóniu imateriál. No tanba ha'u hadomi tais, ha'u mantein iha Rede Soru-Na'in to'o agora. Mana husi RAEOA, husi Oekusi? Sin, oke. Ha'u husi RAEOA, maibé ha'u moris iha Dili, no boot iha Dili. 2016 maka ha'u bá servisu iha RAEOA. Hamutuk ho Prezidente Autoridade sesante, Doutór Mari nia tempu. Oke. Mana, iha 2023 ne'e, Rede Soru-Na'in legaliza iha Ministériu da Justisa liuhusi notariadu ne'e. Oinsá prosesu ne'e to'o iha ne'ebá? Di'ak, prosesu ne'e naruk tebes. Antes ne'e, ita hotu hatene katak tais ne'e la'ós dehan Rede Soru-Na'in mak hahú. Maibé husi tinan barak Timor Aid hamutuk ho Fundasaun Alola servisu maka'as tebes atu promove tais hanesan patrimóniu kulturál imateriál. Iha 2015, se la sala, Timor Aid hato'o concept paper ba iha UN Women atu harii Rede Soru-Na'in iha munisípiu hotu. No konsege realiza iha 2019, RAEOA no Covalima maka sai pilotu. Oke. Hahú uluk kria Rede Soru-Na'in iha ne'ebá. No iha 2020, harii fila fali Rede Soru-Na'in iha Lautém no Bobonaro. Iha 2021, paradu uitoan tanba tempu Covid. Ne'e duni kontinua fali iha 2022, iha munisípiu Baucau no Viqueque. No tinan 2024, tinan ida-ne'e, konsege realiza harii tan Rede Soru-Na'in iha Manatuto, Likisá no Ermera, no iha esperansa katak iha tinan ida-ne'e se Maromak tulun, sei realiza Rede Soru-Na'in iha munisípiu 13, inklui RAEOA. Di'ak mana, hanesan ohin mana temi dehan prosesu ne'e naruk ne'e. Mais ou menus, bainhira ita-boot sira rejistu Asosiasaun Rede Soru-Na'in ne'e, rekizitu saida de'it mak ita-boot sira preenxe hodi rejistu sai hanesan asosiasaun ne'ebé ke legál? Iha, hanesan ohin ha'u ko'alia katak antes estabelese legalidade ba Rede Soru-Na'in, i to'o iha 2022, ami harii ona iha munisípiu neen, Rede Sira-Na'in iha munisípiu neen. Ida-ne'e mak haforsa ami hodi bele hakat liután ba iha legalidade nian. Tanba wainhira ita atu halo buat ida tenke iha baze ne'e? Baze ne'e tenke metin. Atu nune'e ema sé de'it mak troka, hanesan agora governu mai karik troka, ita labele muda tun sa'e. Ne'e duni ami hamutuk inisiativa servisu hamutuk ho Timor Aid, Fundasaun Lola no UN Women. Ami konsege halo legalidade iha tinan kotuk, iha fulan Novembru, se la sala. Membru sira-ne'e husi ne'ebé de'it, mana? Membru sira-ne'e husi soru-na'in. Soru-na'in sira iha munisípiu hotu. Só ke tanba agora ami foin estabelese iha munisípiu sia. Ne'ebé esperansa iha munisípiu hotu-hotu sei hakuak hotu membru sira-ne'e. Ne'ebé maioria husi soru-na'in. Sin. Oinsá mak, por ezemplu, soru-na'in sira, por ezemplu, iha Baucau, Viqueque ka iha Covalima ou RAEOA, ne'ebé ke sira la iha informasaun atu tama iha membru hanesan asosiasaun ida-ne'e nian. I karik balun de'it mak iha informasaun, depois adere an ba membru hanesan asosiasaun, i seluk la iha. Oinsá maka prosesu ne'e atu sira hotu-hotu bele envolve iha asosiasaun ida-ne'e? Ya, iha asosiasaun ida-ne'e hanesan sombriña ida ba iha rede soru-na'in sira seluk iha munisípiu hotu. Loloos ne'e, rede soru-na'in iha munisípiu sira-ne'e mai husi soru-na'in sira ne'ebé mak tinan barak ona inklui ona iha atividade ida-ne'e no hamutuk ho hanesan Timor Aid, Fundasaun Alola, sira hamutuk hela de'it, inklui ami, ne'e duni hanesan ami la taka dalan ba grupu sira seluk ne'ebé mak atu tama iha membru asosiasaun rede soru-na'in. Tanba iha munisípiu hotu-hotu iha ona hanesan sanak rede soru-na'in nian. Ne'e duni ida-ne'ebá nakloke ba soru-na'in hotu iha munisípiu tomak, inklui iha territóriu Timor-Leste tomak. Ne'e duni la taka dalan se wainhira sira hakarak iha ligasaun di'ak liután ho asosiasaun rede soru-na'in, entaun sira bele bá hakbesik iha rede soru-na'in iha munisípiu sira ne'ebé mak estabelese ona, atu nune'e bele rejistu ka fó koñese sira-nia an, ka sira-nia grupu nia an, atu nune'e rede soru-na'in iha ne'ebá mós bele koñese sira, no mós bele hakuak sira hodi bele tuir atividade sira ne'ebé mak durante ne'e rede soru-na'in hala'o. Mana, bainhira rede soru-na'in rejistu hanesan asosiasaun ne'ebé ke legál, i iha hanoin ida ne'ebé ke mais ou menus rede soru-na'in importante atu eziste. Mais ou menus importánsia hodi rede soru-na'in eziste mak saida momentu ne'ebá ita-boot sira-nia hanoin ne'e? Primeiru ne'e, rede soru-na'in mosu ne'e atu fó korajen no esperansa ba soru-na'in sira atu nafatin soru. No mós iha tempu ne'ebá mosu ona tais printing. Loos. Ida-ne'e sai problema boot iha Timor-Leste. Liuliu ba iha ita-nia patrimóniu kulturál imateriál hanesan tais. No iha lubuk barak atu rede soru-na'in ne'e atu fó forsa nafatin ba soru-na'in sira atu nafatin soru no labele para soru tanba ita Timor-Leste tenke mantein ita-nia tais ne'e kontinua ba beibeik atu jerasaun tuan ne'ebé soru la iha ona, maibé jerasaun foun mós kontinua nafatin. Tanba tenke ser duni tanba ida-ne'e patrimóniu kulturál imateriál Timor-Leste nian, Timor-Leste nia rikusoin ida maka tais. Ne'e duni ita hotu ne'e la'ós rede soru-na'in de'it, la'ós Timor Aid de'it nia servisu, la'ós Fundasaun Alola, maibé ita hotu. tenke servisu hamutuk hodi promove nafatin ita-nia patrimóniu kulturál imateriál, liuliu tais. Di'ak, mana. Agora daudaun, ezisténsia Rede Soru-Na'in ba tinan ida ne'e. Mais ou menus oinsá ho ninia estrutura sira. Estrutura sira oinsá agora daudaun, ne'ebé ke ita-boot sira lori ba rejistu iha notariadu. Di'ak, ami-nia estrutura ne'e, ida iha asosiasaun ne'e maka agora daudaun foin maka estabelese prezidente, prezidente asosiasaun, ha'u-nia mana, prezidente Lúcia, no ha'u hanesan sekretária asembleia, no mós ami iha tan hanesan konsellu sira, fiskalizadór sira, no mós koordenadór husi kada munisípiu ne'ebé mak agora daudaun iha Rede Soru-Na'in, i ne'ebé estabelese ona iha munisípiu ne'e, munisípiu sira. Di'ak. I ita-boot sira-nia ezisténsia, depois de ita-boot sira rejistu iha 2023, agora ba tinan ida. Ita-boot sira-nia planu no programa saida de'it ba durante ita-boot sira-nia mandatu ne'e? Mandatu tinan haat, tinan lima? Tinan haat ka tinan lima? Iha ita-boot sira-nia estatutu. Tinan ida, kada tinan ida. Oh, tinan ida. Tinan ida, tinan ida. Oke. Ne'ebé ami-nia planu no planu ba tinan ida no tinan oin. Ami hanesan ohin husi iha inísiu ha'u konsege ko'alia katak tinan ida ne'e tenke estabelese Rede Soru-Na'in iha munisípiu. Munisípiu, oke. Munisípiu 13, inklui RAEOA. No iha tinan kotuk mós ami antes estabelese legalidade. Ami harii ona loja Rede Soru-Na'in nian, ne'ebé agora iha Pateo, lokaliza iha Pateo. Ida-ne'e mós servisu hamutuk apoiu husi UN Women, Timor Aid no Fundasaun Alola. I agora, wainhira sasán sira husi munisípiu, ami la presiza ulun fatuk moras tan ona, tanba ami-nia loja mós iha ona. No agora daudaun, ami servisu hamutuk, ami-nia planu ba oin ne'e hakarak servisu hamutuk ho prezidente autoridade iha munisípiu hotu, atu bele fó ami fatin no rai, hodi kuda kabas no plantasaun sira ne'ebé mak uza hodi hakor kabas. No agora daudaun mós ami servisu hamutuk ho Timor Aid, ne'ebé mak servisu maka'as atu harii muzeu tais. Oke. Ne'ebé mak sei harii iha RAEOA. Lansa ona ne'e? Sin, lansa ona iha fulan kotuk sei lansa. Timor Aid. Prezidente mak lansa ne'e? Sin, prezidente da prezidente. Momentu ne'e sin, Prezidente Repúblika, Timor Aid, Fundasaun Alola, UN Women sira ne'ebé mak ha'u haree Sekretáriu Estadu Arte Kultura mós iha ne'ebá, ne'ebé ita reza para ita mós iha muzeu, muzeu ba tais, tanba ida-ne'e importante tebes. Mas agora daudaun se, por ezemplu, lansa ona finalize ne'e, saida mak ita-boot sira sei lori ba iha ne'ebá? Tais ho modelu saida de'it mak ita-boot sira presiza atu ita prezerva iha ita-nia muzeu iha RAEOA? Iha ne'ebá sei tau tais duni. Tais ne'ebé mak tinan barak Timor Aid sira halo. Oke. Sira halo penelitian, peskiza kona-ba tais. Tanba iha Timor Aid mós tais ne'e barak demais. Oke. Fatin atu tau la iha. Oke. Ne'e duni Timor Aid servisu maka'as. No, grasas a Deus konsege hetan duni fatin. No ita esperansa para bele realiza lalais. Hetan apoiu, bele hetan apoiu barak mós husi governu. Atu nune'e ita-nia kolesaun tais sira bele tau iha ita-nia muzeu. Ho esforsu ne'ebé ke Timor Aid halo ona, ho lansamentu muzeu ne'ebé ke foin lalais lansa. Ita-boot sira-nia parte husi Asosiasaun Rede Soru-Na'in, saida mak ita-boot sira hanoin hodi kontribui ba iha muzeu ida-ne'e? Husi Rede Sorin-Na'in rasik, ami mantein nafatin atu hadi'a kualidade tais nian. No liuliu husi uza nia materiál. Tanba iha tais ne'e, iha muzeu ne'e ita labele tau tais sira baibain. Maibé tenke iha filozofia duni, tenke iha nia istória duni, tenke iha nia, ita dehan arte, tenke iha arte duni. Ne'e duni ami-nia servisu maka'as para konvense nafatin ami-nia sorin-na'in sira atu soru kualidade, uza kabas naturál, ho kór naturál, no materiál lokál sira, atu nune'e ita bele apoiu, hodi kontribui ba iha muzeu tais ne'ebé mak sei estabelese. Ho esforsu ne'ebé ke, no planu sira ne'ebé ke ita-boot sira hanoin, ita-boot sira iha planu ba formasaun ba membru sira? Kona-ba formasaun, iha tinan hahú, tinan 2019 ba oin ne'e, ami sempre hetan formasaun ne'ebé mak Timor Aid, Fundasaun Alola, no mós UN Women sira apoiu, no iha treinamentu lubuk ida. Se primeiru maka ba tais nia kualidade, oinsá atu soru tais ho di'ak, hakór kabas atu nune'e nia kór labele sai. Depois, iha tan la'ós ida-ne'e de'it, maibé iha mós treinamentu ba halo planu, planu orsamentu, no relatóriu. Oinsá atu sura kabas ne'e, ita atu tau folin oinsá, ne'e mós ami hetan treinamentu, no mós fó treinamentu ba joven foin-sa'e sira, ne'e apoiu husi Timor Aid. No iha tan treinamentu hanesan empodera ba feto sira. No treinamentu ba sorin-na'in sira-nia parseiru. Tanba ita hatene katak feto wainhira nia servisu barak liu. Hanesan ezemplu, soru tais ne'e presiza te'in, ne'e presiza haree nia uma laran, ne'e duni ami mós liuhusi Fundasaun Alola, sira mós fó treinamentu ba parseiru sira, atu nune'e sira bele komprende sira-nia parseiru, parseiru nia atividade liuliu ba soru tais nian. Sin. Mais ou menus formasaun ne'e ho matéria saida de'it, por ezemplu, liuliu ba sorin-na'in sira oinsá mak atu utiliza kabas sira ne'ebé ke ho produtu lokál ne'ebé ho kualidade. Ne'e matéria formasaun sira-ne'e fó husi sé? Matéria formasaun sira-ne'e barak ne'e mai husi Fundasaun Alola no Timor Aid. Kuandu sobre soru tais, ida-ne'e husi sorin-na'in rasik. Ok, sorin-na'in rasik. Ba foin-sa'e sira? Sin, ba foin-sa'e sira. Sorin-na'in sira ne'ebé ke iha esperiénsia lubuk ida ona hodi soru tais. Ok, expert loos ona. Loos. Agora, ita ko'alia kona-ba produtu lokál ne'ebé ke ho kualidade. Agora daudaun mós ita sei preokupa kona-ba kestaun sira hanesan ne'e. Oinsá maka Rede Sorin-Na'in atu bele sira hanoin hamutuk ho parseiru sira hanesan Timor Aid no mós Fundasaun Alola, hodi ita-nia produtu lokál ne'ebé ke eziste dezde ita-nia beiala sira kontinua eziste até agora, atu ita nune'e ita bele prezerva ita-nia tais ne'e ho kualidade. Ita-boot sira iha ona hanoin ba to'o iha ne'ebá, além de hanesan presiza fatin de'it atu kuda kabas? Sin, ami iha hanoin atu halo modifika tais ba sasán oin-oin. Maibé ami agora ne'e fokus uluk lai ba iha kualidade tais nian. Tanba ita ida-idak tenke servisu iha nia parte. Ha'u haree agora daudaun mós iha Timor, designer barak maka, designer no investór barak mak fokus ba tais ne'e atu modifika tais ba iha sasán oin-oin hanesan vestidu sira-ne'e, pasta, no buat sira-ne'e, mas husi parte sorin-na'in, Rede Sorin-Na'in rasik, ami sei fokus liu ba iha nia kualidade, ho bahan baku, nia bahan baku ne'e. Mas iha futuru, ami sei hanoin atu halo buat ne'ebé mak di'ak liu atu nune'e bele promove mós, bele lori sasán la'ós lori tais de'it, maibé lori mós produtu seluk hanesan produtu industriál seluk, atu nune'e bele promove iha mundu internasionál. Loos, mana, hanesan mós ita hatene katak ita-nian tais ne'ebé ke sira ita-nian soru-na'in sira halo iha kada munisípiu, sira-nia problema maka kabas orijen. I agora daudaun sira sei dala barak liu uza kabas importasaun. Oinsá maka ita-boot sira-nia hanoin ou perspetiva atu ita kontinua ho orijinalidade ita-nian ho produtu lokál ne'ebé ke ita iha? Ita bele mantein nafatin ho ita-nia orijinál, maibé hanesan produtu industriál balu, ke ita labele uza materiál lokál, kabas naturál, maibé ita presiza duni uza kabas fábrika. Ida-ne'e ita presiza duni tanba kabas ne'ebé maka uza kabas naturál, ne'e oinsá atu soru tais ho kualidade di'ak. Mantein nia istória, mantein nia arte, mantein nia filozofia. Maibé wainhira kuandu ita hakarak prodús hanesan ba atu halo vestidu, hanesan nian ne'e, hanesan selendang, selendang ne'e uza kór naturál. Ida-ne'e ita presiza duni atu iha uza duni kabas fábrika. Kabas fábrika mas labele barak liu. Atu nune'e ita bele kontrola uitoan. No esperansa, tanba ita haree agora daudaun kabas ne'e ita impor husi rai-liur. Se hanoin hanesan governu iha hanoin ruma ka atu servisu hamutuk investór balu atu harii fábrika kabas. Ne'e ita di'ak labele loos, ne'e di'ak loos ba ita tanba ita presiza atu promove nafatin ita-nia tais. Mana, ita ko'alia kona-ba formasaun, ita-boot sira rejista ona formasaun ne'ebé ke ita-boot sira realiza iha munisípiu sira. I iha ánimu husi foin-sa'e sira hodi aprende soru tais ka lae? Iha interese husi foin-sa'e sira. Ita haree ema ne'ebé ke soru tais, ita haree idéntiku ema ne'ebé ke idade de'it ne'e. I foin-sa'e sira, joven sira, i ita haree ladún iha interese atu aprende soru tais. Oinsá mak ita-boot sira-nia estratéjia hodi konvida, atrai joven sira atu sira bele aprende soru tais tanba ita ko'alia kona-ba futuru ita-nia identidade, signifika katak joven sira mak tenke kontinua. Se, por ezemplu, joven sira la interese atu kontinua, com certeza katak to'o tempu ida ita-nian ema matenek sira ne'ebé ke agora daudaun soru tais, kuandu la iha ona, i sira la kontinua ona. Ita-boot sira-nia estratéjia atu atrai joven sira hodi partisipa iha formasaun, hodi bele iha númeru ne'ebé ke sufisiente atu sira bele aprende soru tais. Ya, ami-nia estratéjia, ya, hanesan ohin ha'u ko'alia katak ami halo ona, hamutuk ho Timor Aid, halo ona treinamentu ba joven sira. No ami hanoin, iha momentu ne'ebá joven sira ladún interese. Maibé wainhira ami halo, iha joven lubuk ida, eskola hela, sira sai husi eskola, sira fila, sira kontinua ba tuir formasaun hodi soru tais. No konsege prodús duni. Ida-ne'e, joven sira-ne'e la'ós mai de'it husi família baibain, maibé sira husi família ne'ebé sira-nia inan, sira haree loroloron sira-nia inan sira soru. Barak liu husi soru, jerasaun soru-na'in nian. No ami-nia esperansa katak iha futuru, karik bele iha Ministériu Edukasaun tau soru tais hanesan kurríkulu iha eskola-eskola hanesan estrakurrikulár. Ne'e para ita bele fó korajen, fó hatudu ba ita-nia jerasaun foun sira katak, oh, ida-ne'e importante duni, tanba sá mak tau duni iha kurríkulu. No ami-nia estratéjia seluk maka ami halo bazeia ba ita-nia nesesidade. Ita-nia nesesidade hanesan baibain timoroan sira halo espozisaun. Espozisaun ida-ne'e konvida mós labarik eskola oan sira, sira haree labarik ki'ikoan-ki'ikoan sira, sira interesante loos. Sira interesante wainhira haree iha ne'ebá espozisaun, tau mós ho ema ne'ebé mak soru, hulun kabas, depois ne'e sira haree, sira interesante tebes. No sira hakarak, balu hakarak halo prátika. Ida-ne'e di'ak tebes tanba wainhira ema haree, ema gosta haree, ema hakarak aprende. Hanesan ha'u, ha'u la hatene soru tais. Maibé iha 2019 ha'u haree, uluk ha'u konta istória uitoan. Sin. Uluk ha'u haree tais tiha ha'u la hatene dehan, oh, ida-ne'ebá kualidade ka ida-ne'ebé. Ha'u la hatene. Iha 2019, ha'u komesa tama iha rede soru-na'in, liuhusi Señora Ofélia Menezes, ne'ebé mak hetan ha'u atu kontribui hamutuk ho nia iha rede soru-na'in. Nia komesa hanorin ha'u, komesa halo ha'u sai hadomi fali tais. Hadomi, ha'u haree tais ne'e ha'u dehan, tuir loos ne'e, wainhira ema atu sosa tais labele hatún nia presu. Kuandu tais nia kualidade. Tanba prosesu halo ne'e mós la fasil. Loos. Ema ne'ebé mak halo tais ne'e la eskola. Nia hetan, ema dehan katak bakat alam. No nia halo hanesan ai-funan sira-ne'e, nia mós nia la eskola. Ida-ne'e arte, arte naturál ne'ebé mak ita presiza valoriza. Ida-ne'e maka liuhusi ami-nia estratéjia ba oin, ami sei halo tan espozisaun barak kona-ba oinsá atu soru tais, atu nune'e wainhira sira haree, labarik sira haree, foin-sa'e sira haree, sira hanesan interese atu aprende. Tanba ha'u la hatene soru, maibé ha'u gosta, ha'u hakarak aprende atu soru. Maibé kuandu soru ida barak ita la tahan. Tanba ema sira tuur ne'e, sin, presiza, tanba tuur kleur ne'e. Kleur. Loron ida tomak para mak bá han de'it, bá hariis de'it, depois fila fali, ida-ne'e la fasil. Loos. Mana aprende ona soru? Sin, ha'u aprende. Konsege prodús. Konsege soru, maibé ita tenke konsentrasaun, no tenke pasiénsia. Ita la pasiénsia, ne'e mak ha'u orgullu. Tais feto ida, sin, tais feto ida. Selendang. Selendang. Selendang mós koko la hotu-hotu. Sin. Tanba atividade barak, hanesan ha'u dehan presiza pasiénsia no ha'u orgullu tebes ho soru-na'in sira tanba sira soru ho pasiénsia, ho fokus ne'ebé mak la hanesan ita eskola boot karik ita fokus hanesan sira ne'e labele. Sira tanba sira servisu maka'as, pasiénsia tiha ona, fokus tan. Depois, lakon tempu. Lakon tempu tan. Depois, wainhira sira lori fa'an tais ne'e, hetan osan mós sufisiente. Sufisiente de'it. Ida-ne'e ha'u orgullu tebes ho soru-na'in sira. Mana sira iha hanoin atu rejistu foin-sa'e sira ne'ebé ke daudaun ne'e envolve ba iha hanesan soru. Ita-boot sira iha númeru? Ami-nia membru, ami-nia joven sira. Ami-nia labarik sira ne'ebé mak foin daudaun tuir, ami sira-nia númeru, sira-nia, wainhira iha programa ruma sira sempre partisipa, ami ne'e? Sempre partisipa. Wainhira tuir, hanesan tuir perlombaan, iha munisípiu seluk ka iha nasionál, ami sempre bolu sira. I sira-nia produtu, ita-boot sira mós hanesan lori mai iha ita-boot sira-nia merkadu hanesan iha Patteo? Sin. Oke. Iha hanesan ezemplu iha Oekusi, tanba ha'u husi Oekusi, ami-nia barak, ami-nia membru ki'ik liu ne'e mak agora nia tinan 12, se la sala. Oke. Nah, 12. Lae, 12 duni. Oke. Nia hahú, ha'u tama iha 2019, nia sei tinan 6. Tinan 6, nia soru, nia selendang ida, nia prodús primeiru iha. ami tau iha ne'ebá. No ami sempre promove labarik sira, joven sira ne'ebé maka gosta duni soru tais no hakarak duni aprende. Ohin ha'u ko'alia dehan, labarik ne'e, nia naran Asika. Oke. Nia momentu ami halo lansamentu iha Pateor, nia konsege hasai fotografia Prezidente Repúblika. Feto-oan, ki'ikoan. Oke. Nia agora daudaun kontinua nafatin soru. Kontinua nafatin. Oke. Aleinde Oekusi, iha mós munisípiu seluk ke ita-boot sira identifika foin-sa'e sira ne'ebé ke hanesan Oekusi kontinua soru, iha? Sin, munisípiu seluk mós nia joven ida antusias soru ne'e barak tebes. Hanesan agora daudaun ami hamutuk ho Timor Aid, Fundasaun Olola, husi tinan kotuk, ami halo Tais Forum. Oke. Tais Forum ne'e, ha'u haree tinan kotuk ne'e partisipa barak ne'e mak joven. Joven LGBT sira, sira mós partisipa no mesak kreativu de'it. No ida-ne'e di'ak tebes para ita bele kontinua hodi bele promove nafatin tais ba jerasaun foun sira. Loos, mana, tanba joven importante atu envolve sira iha atividade ne'ebé ke ita ko'alia kona-ba ita-nia identidade. Kuandu joven sira mak la envolve, ne'e signifika katak to'o tempu ida ita sei lakon ita-nia identidade ne'e. Sin. Ita la konsege bele prezerva, ita rai de'it mak be sira, beiala sira-nian, agora jerasaun sira agora ninian produtu, maibé joven sira la kontinua, ne'e hanesan problema ida. I ita-boot sira iha hanoin atu bele, aleinde hanesan ohin mana temi dehan iha eskola sira, estratéjia ne'ebé ke ita-boot sira atu atrai joven sira iha eskola hanesan parte husi kurríkulu. Ita-boot sira programa ba be sira hanesan agora tempu kurtu prazu, tempu badak nia laran. Ita-boot sira hanoin atu bele envolve joven barak liu. Por ezemplu, hanesan Oekusi, hanesan ohin mana mensiona karik. Aumenta tan SIKA na'in lima, na'in neen, por ezemplu, husi karik munisípiu seluk, Covalima, Lospalos ka, Viqueque, Baucau. Presiza atu aumenta tan joven sira seluk ne'ebé ke iha fatin-fatin, presiza númeru mais ou menus ita-boot sira-nia target ka alvu ne'e atu investe ba joven sira iha parte soru tais ne'e iha? Sin, ida-ne'e ami-nia esperansa. Tanba tempu to'o ona para atu bele hatudu ba jerasaun foun sira atu komprende no koñese liután tais. La'ós koñese de'it maibé kontribui atu aprende oinsá atu soru. Tanba ita-nia jerasaun tuan sira la kleur tan, sira mós bele la iha. Bele la iha. Wainhira ita la mantein nafatin, ita-nia tais ne'e sei sai hanesan istória de'it. Aban-bainrua ne'e hanesan só istória de'it. Maibé kuandu ita, ami esperansa katak tinan ba tinan aumenta, sei joven, iha joven barak mak hakarak duni tama iha atividade soru tais ne'e, hodi aprende no soru. Tanba ita la hatene ba oin ne'e, wainhira, ha'u fiar katak kuandu ita servisu natureza, buat hotu sempre la'o di'ak. Ne'ebé ita esperansa para ho apoiu la'ós husi de'it hanesan Timor Aid, Fundasaun Olola, maibé husi governu mak tenke servisu maka'as liu tanba tais ne'e parte husi ita-nia nasaun ne'e, ne'ebé mak ita tenke proteje. Mana, ita-boot sira-nia membru soru-na'in ne'e husi munisípiu hotu-hotu ne'e. Saida mak ita-boot sira atu enkoraja ba sira atu sira husik hela sira-nia matenek ne'e ba foin-sa'e sira iha sira-nia fatin. Por ezemplu, ita-boot sira-nia membru iha Baucau karik, iha Lospalos, Viqueque, iha parte Covalima, Caçoar, Covalima, Atsabe sira, Bobonaro sira. Atu hatete hela katak bainhira ita-boot sira iha ne'e soru, pelumenus konvida joven rua ba leten, ou tolu, haat, lima, atu sira mós bele akompaña ita-boot sira para atu bele sira kontinua akompaña no hanorin sira, atu ita nafatin hanesan prodús hela joven sira atu kontinua ou mantein ita-nia sira tais ne'e. Sin. Ida-ne'e maka ami halo, wainhira ami halo treinamentu. Treinamentu ba joven foin-sa'e sira. Tanba sá mak soru-na'in sira ami foti husi Ita hanorin sorin husi sorin-na'in rasik. Sorin-na'in ne'ebé mak expert liu, nia tais ne'e, wainhira nia sorin ne'e kapás, rápidu, nia halo futus, so, futus, depois, nia kesi futus, sotis ne'ebé di'ak tebes. Ida-ne'e maka ami hili nia atu nune'e nia bele menyalurkan nia matenek ne'e ba iha jerasaun foun sira. No ne'e duni, konsege, ita haree duni. Tanba hanesan iha foin iha RAEOA, tinan hira liubá, formasaun. Buat iha motif ne'e mapa-alv. Husi ne'ebé? Husi Oekusi nian. Oke. Mapa-alv ne'e susar tebes. Maibé, labarik sira bele halo. Ohin tanba ha'u bene, be halo lori modelu bene, mapa-alv ne'e, maibé karik Tatoli iha fulan Outubru, Novembru, Setembru, iha Tais Forum, karik bele partisipa, bele bá haree, tanba iha ne'ebá, se iha tais orijinál, tais husi Beiala Timbu-Uluk nian sei aprezenta iha Tais Forum ne'e rasik. Ne'e sei halo iha Oekusi? Sei lae, iha Dili. Iha Dili. Oke. Tempu badak, iha tinan ida-ne'e. No Tais Forum ne'e sei halo kada tinan. Oke, ita-boot sei mak organiza? Ida-ne'ebá ami hetan apoiu husi Timor Aid, Fundasaun Alola no UN Women. Di'ak, hanesan ohin mana temi kona-ba forum ne'e, forum ne'ebé ke atu sei realiza. Mais ou menus, ninian feedback saida mak ita atu hetan husi ne'ebá? Nia feedback husi Tais Forum ne'e rasik, atu nune'e ita bele haree nafatin tais tempu uluk sira, tempu tais orijinál ho ne'ebé iha istória ne'e rasik, ita hanesan halo ezibisaun iha ne'ebá. Oke. Para ema hotu-hotu haree katak, afinál tais ne'e di'ak, Timor ne'e riku. Ita Timor ne'e, ita barak mak la hatene katak tais ne'e, tais tuan sira ne'e ita la lakon husi nasaun sira seluk, hanesan ezemplu Vietnam, Tailándia, ita la lakon husi sira. Ha'u haree tais orijinál sira tempu uluk ne'e ha'u flashback fali. Ita-nia avó sira mesak matenek de'it. Uluk sira la eskola, maibé sira bele halo buat sira kapás liu. Kapás liu ida agora ita halo. Ne'e mak husi ida-ne'e, nia objetivu husi Tais Forum ne'e, atu halo buat sorin-na'in sira, atu promove nafatin, fó haree fila fali tais tuan sira atu bele halo réplika fila fali. No fó hanoin fila fali katak ida-ne'e importante para ita bele kontinua. Kontinua. Di'ak mana. Balu, ya, istóriku ne'e balu foti husi uma adat. Oh, loos. Hodi lori ba Tais Forum ne'e. Oke. Oh. Ida-ne'e para hatudu ba ema katak, oh, kultura ne'e afinál hanesan. Ida-ne'e mós, por ezemplu, ita foti husi uma adat, ita bele réplika, husu lisensa hodi réplika? Sin, sira momentu ne'ebá sira dehan bele réplika, maibé tenke husu lisensa. Loos, husu lisensa. Sin. Hanesan ohin mana mensiona kona-ba filozofia tais. Mana bele esplika took filozofia balun husi ita-nia tais ne'e rasik? Filozofia balun. Hanesan ha'u terus ida-ne'e husi parte be, ema ne'ebé expert liu ba tais durante halo peskiza, mas ha'u hakarak fó uitoan katak tuir ha'u-nia komprensaun. Sin. Ha'u foti ezemplu husi Oekusi nian tanba ha'u husi ne'ebá, ne'ebé filozofia tais ne'e rasik tempu uluk, beiala sira, ita-nia jerasaun, ita-nia beiala sira halo bazeia ba moris loroloron nian. Hanesan husi ami-nian ba RAEOA nian iha tais Pasbola, ne'e parte Makelat nian, suku Taiboko nian, suku tuan liu iha RAEOA. Pasbola ne'e nia idéntiku ho ular tasi. Oke. Ular tasi, ne'ebé Pasbola ne'e sempre wainhira kuandu ita sosa ne'e, ita sempre haree nia futus, sempre nia ida-ne'e iha. Dezeñu ular tasi ne'e sempre iha. Hanesan husi parte Padi Ain nian fali, Oke. Ita separa tais padi ai ne'e. Ema gosta barak liu tanba dala barak ema hanesan halo fotos anju, ai-funan. Ida-ne'e mós iha nia filozofia. Katak tempu uluk ema ne'ebé mak uza tais padi ai nian, ne'ebé mak ho anju, amu, ida-ne'e uza ba iha misa, igreja. Ba uza baibain ne'e mak hanesan ai-funan, hanesan ne'e. Oke. Nia filozofia hotu. Di'ak mana, interesante ita ko'alia kona-ba tais. Ne'e hanesan parte ida ita-nia rikusoin ne'ebé ke, ya, ita presiza prezerva husi jerasaun ba jerasaun ne'e. Hanesan ita-nia identidade, kuandu ita la prezerva, ema husu ita-boot nia identidade mak saida, ita la iha identidade, ne'e. Mana, hanesan ita haree katak Parlamentu Nasionál mós aprova ona loron nasionál ba tais iha dia 14 de dezembro, ne'e. Tuir ita-boot sira-nia Asosiasaun Rede Soru-Nain, importánsia husi loron ida-ne'e mak saida ne'e? Importánsia husi loron ida-ne'e ami la subar la'ós tanba ita atu bá la'o de'it para hatudu ita-nia tais furak. Maibé tenke luta atu halakon tais printing. Ida-ne'e mak ami sempre luta iha loron tais nian. Ita tenke halakon tiha tais printing tanba tais printing ne'e nia, ema halo tais printing ne'e para buka de'it rikusoin. Maibé ida atu mantein ita-nia orijen, ita-nia patrimóniu kulturál duni, ita-nia arte kulturál duni ne'e tenke mantein ho tais naturál ne'e. Ita-nia tais duni. Ita ema mak soru duni. Tanba ne'e nia folin boot liu. Nia valór boot liu. Ida-ne'e mak ami sempre luta. Ita proteje ita-nia soru-na'in sira ne'e. Iha loron tais ami agradese tanba Parlamentu. Ne'e, iha loron ne'e ami sempre luta para tais printing ne'e ita bele halakon. Ida-ne'e ami esperansa. Di'ak mana, ita-boot sira-nia dalan atu luta hodi bele halakon tais printing ne'e, ita-boot sira sei halo saida de'it? Ida-ne'ebá ami sei nafatin hakerek ba ulun boot sira. Para oinsá servisu hamutuk ho Sekretáriu Alta Kultura, Komérsiu Indústria, para bele atensaun ba tais printing, tanba hanesan de'it kuandu ita tais ne'e ita lori ona ba UNESCO. Maibé ita promove fali ida, ita uza fali fábrika mak prodús sai. Entaun valór liu tanba, ohin tanba UNESCO nia folin boot ne'e maka ita bainhira ita uza ema nia, ema duni, ema nia halo be badain, badain ema duni, arte husi natureza duni, no istória mós tenke husi tempu beiala nian duni. Mana, ya, governu ne'e liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura hetan apoiu husi UNESCO, rejista ona tais ne'e hanesan patrimóniu Timor-Leste nian ne'e. Husi parte Asosiasaun Rede Soru-Nain, saida mak ita presiza atu hadi'a liután, di'ak liután ba ita-nia tais nia kualidade no ita bele lori ba iha eventu internasionál sira. Ida-ne'e maka ami servisu hamutuk na Timor sira sempre, liuliu diretór ida agora, Maria do Céu. Nia sempre fó hanoin ba ami katak soru tais la'ós soru hanesan baibain de'it. Nia soru para hetan osan de'it la iha. Maibé soru tenke ho kualidade. Nia kór, nia futus, nia sotis. Se bele karik haree tais sira tempu uluk sira-ne'e, halo réplika fila fali nia dezeñu sira-ne'e tanba tempu uluk sira-ne'e tais nia kualidade tebes. Nia fa'an iha, kuandu ita lori ba muzeu mós, ema haree mós ema atu sosa malae sira, kolektór sira-ne'e. Bainhira haree ne'e sira hakarak sosa sai osan boot ba tanba iha arte duni. Loos, mana. Mana, hanesan ohin mana ko'alia kona-ba ita-nia tais ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela, i depois ita mós iha, atu iha ona muzeu ba tais ne'e. I ida produtu tais ida beiala sira-nian mós agora daudaun ita bele konsidera ida-ida de'it, la barak ida ne'e. Oinsá mak ita-boot sira atu servisu hamutuk ho ita-boot nia parseiru sira konvense ema balu ne'ebé ke iha tais, ne'ebé ke sira-nia beiala sira husik ba sira. Com certeza katak ne'e difisil sira atu fó ba ita ne'e, tanba ne'e husi jerasaun ba jerasaun, tuir kultura karik ida-ne'e, ne'e hanesan mahon ba sira-nia oan no bei-oan sira, para labele husik sira moras, taka husi anin, taka husi loron no udan, buat moras sira ne'ebé ke ita-nia beiala sira antes ne'e ko'alia. Oinsá mak ita-boot sira bele halo esforsu hodi konvense, hodi bele lori ba muzeu? Husi ami rasik, husi esperiénsia lubuk ida ne'ebé mak Timor Aid halo, la fasil duni atu husu tais husi jerasaun ema nian, beiala nian. Ne'ebé wainhira ami bá, wainhira ema labele fó, ami husu lisensa para halo dezeñu, no fó fila fali ba soru-na'in sira atu soru. Oh, réplika hanesan de'it. Réplika hanesan ida-ne'e. Para ita bele lori ba ne'ebá, maibé ho nia istória. Ho nia istória, nia filozofia sira ita hakerek kompletu, atu nune'e bele tau iha muzeu. Loos duni mana, ne'e la'ós be ema hotu-hotu bele fó. Iha, ita-boot sira hetan iha ema balun fó? Balun fó, maibé ida rua de'it. Parese sira réplika ona. Sin, ida rua de'it. Tanba ita hatene katak ita Timor ne'e ho kultura. Atu fó buat ida mas ta'uk. Ta'uk. Ami hanesan ohin mana dehan, sin, todan tebes. Ne'ebé ita halo inisiativa seluk, bazeia ba esperiénsia. Hanesan ohin, ita halo réplika de'it. Oh, réplika, sin. Maibé nia istória mak tenke loloos. Loos. Mana, iha polítika governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu transforma farda ensinu públiku ne'e iha eskola sira ho motivu tais ne'e. Nune'e mós iha funsionáriu públiku sira. Agora daudaun polítika ida ne'ebé ke sira governu atu halo, oinsá maka, sin, rede soru-na'in sira-nia preparasaun atu hatán ba governu nia polítika ida-ne'e. Com certeza katak ne'e ita presiza kuantidade tais ne'e barak husi ita-boot sira-nia membru sira. Saida mak ita-boot sira agora daudaun prepara? No ita-boot sira iha kontaktu ona husi parte governu ba polítika ida-ne'e? Ida-ne'e ami agradese tebes ba governu tanba iha inisiativa atu halo duni farda ho tais. Ida-ne'e la'ós buat fasil mós ba soru-na'in sira, maibé motiva sira. Loos. Para sira, oh, afinál, ita-nia servisu ne'e saugati. Agora ema presiza barak liután. Ida-ne'e fó korajen ba sira, para sira nafatin. Para, tanba sira wainhira soru, ema valoriza sira, sira baninas liután. Loos. Tanba ida-ne'e maka ami agradese tebes. No husi parte soru-na'in rasik, se la sala iha Viqueque, eskola balu uza ona farda ho tais. Foin daudauk ami-nia prezidente rasik maka, Manduxa mak share ba ami. I ami orgullu no kontente tebes. Mana Hembelan. Ita ko'alia ne'e, ita ko'alia kona-ba kualidade no kuantidade iha tais iha rai-laran ne'e. Hanesan ohin mana esplika ona, ita sei iha, ita-boot sei atu halo esforsu ba iha autoridade munisipál sira atu bele oferese tais ba ita-boot, rai ba ita-boot sira para atu bele kuda kabas ne'e, no materiál sira seluk. Saida maka ita-boot sira tenke prioritiza, além de rai hodi kuda kabas, i buat seluk, materiál sira seluk ne'ebé ke ita-boot sira presiza atu prioritiza, atu bele realiza durante ita-boot sira-nia mandatu? Ida-ne'e maka buat simples de'it. Importante maka iha plantasaun sira-ne'e kompletu para ami bele halo. Hanesan Ita hatene katak prodús kabas no ne'e la uza buat ida boot, buat ida difisil. Tanba ita te'in mós ita uza sanan, tasu, ita bele uza ai, ita bee mós iha. Depois kabas ne'e mós ita ho liman de'it, ulun kabas ne'e. Nia alat ne'e mós ita halo uza liman rasik. Ne'ebé la difisil ya. Só difisil agora maka rai ho materiál plantasaun sira ne'ebé mak ita bele uza hodi prodús kabas no hakór kabas ne'e rasik. Di'ak mana, tuir mana nia pontu de vista, ita bele esplika took ita-nia pontu de vista sobre prinsipál husi ita-nia tais ne'e rasik. Hanesan, por ezemplu, ita husi Oekusi, ita-boot orgullu, saida mak halo ita orgullu hodi uza tais ne'e iha ita-boot ninian vida loroloron nian ou karik tuir atividade. Hanesan ohin mana esplika, tais sira-ne'e balun ba igreja, balun ba kultura, kultura mós iha lia mate no lia moris. Tuir ita-boot ninian pontu de vista. Tuir ha'u-nia pontu de vista, ha'u orgullu ho tais tanba primeiru nia istória. Istória husi ita-nia beiala sira, istória kulturál. Ho nia filozofia sira. Depois, segundu maka oinsá prosesu nia sai tais. Prosesu ne'ebé ke difisil, ne'e? Difisil. Terseiru maka ha'u orgullu bainhira ha'u uza tais. Ita uza tais, ita sei uza la hanesan. Loos. Ha'u gosta uza tais, tanba bainhira ha'u kuandu bá iha hanesan enkontru ruma, ha'u mesak mak tais modelu hanesan ne'e. Balu bele hatais kór hanesan, roupa hanesan, mas ha'u lae. Ha'u orgullu nafatin. Tanba tais ne'e, ha'u hakarak, ha'u husu, hakarak design ha'u-nia tais, uza soti sira, ai-funan sira, ha'u bele design rasik, ha'u haruka sira soru, ha'u. Se no ikus liu maka tanba orgullu liután, tanba agora tais tama UNESCO hanesan patrimóniu kulturál imateriál. Ida-ne'e tanba sá mak ha'u orgullu, ha'u hadomi tais husi 2019 até agora. Mana, tuir mana nia hanoin mós, por ezemplu, saida mak ita presiza atu halo ba atu bele valoriza ita-nia produtu tais ne'e rasik iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Saida mak ita presiza halo, entidade hotu-hotu halo, liuhusi Estadu halo, atu hatudu ba, por ezemplu, iha rai-laran karik hatudu ba husi jerasaun ba jerasaun, iha mundu karik, iha atividade internasionál karik ita hatudu ba nasaun sira ne'ebé ke partisipa karik iha atividade ida-ne'e, atu hatudu katak Timor-Leste nia identidade mak ida-ne'e, husi ita-nia hatais tais. Saida mak ita presiza atu halo, atu kontinua prezerva ita-nia kultura tais ne'e, ita-nia tais ne'e, atu bele atrai, por ezemplu, atrai ema estranjeiru sira, hodi koñese di'ak liután Timor-Leste, la'ós koñese Timor ho riku mina de'it, maibé mós ho ita-nia identidade, kultura ida tais ne'e. Sin. Ida-ne'e maka ohin ha'u dehan katak la'ós servisu parte ida ka rua nian, maibé ita hotu-hotu nian, inklui governu, liuliu governu nia papél boot liu atu haree tais ne'e hanesan prioridade importante ida. Ha'u haree tais ne'e designer barak maka promove mós iha liur, dansista kulturál sira hanesan Timor Furak. Depois, Matebian Rui Collection mós nia konsege promove, agora daudaun iha mós Lita Gallery. Lita Gallery no owner Surik Timor, sin, nia Justo Pereira, nia mós halo promove. Maibé ida-ne'e foin uitoan. Ita presiza barak liután, asaun barak liután. Ba ne'e para ema bele hatudu. No mós tais wainhira sira uza, hanesan bá aprezenta iha rai-liur. Sira importante sira aprezenta de'it. Maibé sira la hatene katak soru-na'in sira iha ne'e. Haree, wainhira sira aprezenta, feto mós uza tais mane. Mane dala ruma mós uza fali tais feto nian, ida-ne'e mak baibain soru-na'in sira wainhira kuandu haree fotografia sira protesta. Ida-ne'e servisu maka'as atu ba iha ajénsia sira-ne'e atu wainhira atu hameno tais presiza husu loloos iha soru-na'in sira, ba feto nian mak ida ne'ebé, ba mane nian mak ida ne'ebé, atu nune'e ita bá promove iha mundu mós, sira mós bele hatene katak, bele esplika bele loloos. Esplika loloos. Tanba kuandu ita hanesan hatais ita hakarak hatudu, tanba furak hatene de'it, hatene hatudu de'it, ida-ne'e mós ita hanesan estraga fali ita-nia. Falla iha promosaun. Sin, falla promosaun. Ida-ne'e mak servisu maka'as liután para ita bele hadi'a buat hotu. Di'ak mana, ikus liu, iha karik ita iha mensajen ruma ne'ebé ke hakarak hato'o. Liuliu ba joven sira. Bele hato'o hela ita-nia mensajen. Ha'u hanoin mensajen simples de'it ba joven sira atu komesa hadomi tais, no komesa orgullu uza tais, tanba tais hanesan patrimóniu kulturál imateriál ne'ebé mak ita presiza atu promove no kontinua. Labele lakon, labele hela de'it ho istória, maibé tinan barak tais ne'e tenke nafatin prodús no kontinua nafatin. Ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it ba jerasaun foun sira. Obrigada, mana Sónia Mariana Daus, Sekretária Asembleia ba Rede Soru-Na'in Timor-Leste. I agradese ba ita-boot nia tempu. Obrigada dala ida tan, i susesu ba ita-boot sira-nia asosiasaun. Obrigada. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.